Kucing tidak mau pindah. Mari Adel, mari. Jangan tinggi itu Somo. Somo itu. Mari masuk. Tidak mau masuk. Mari masuk. Mari masuk. Kotor itu kucing itu. Mari. Ini budak tidak mau bawa masuk. Tapi yang dia tinggu itu kucing. Astaga. Tidak bagus tuh Del. Ya tengok kucing tuh rancak tuh sana di luar. Mari. Kotor sini kau duduk. Ya betul-betul lah. Bukan main itu Del. Miau lah kau sana. Mari masuk. Mari masuk. Mari. Tengok, dia gigit sudah. Mari masuk. Entah tuh kucing itu. Nah tuh. Bikokot sudah tuh kucing.